مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. ХӀара оьрсийн маттахь юрт а ву халкъунах, амма цкъачунна вай махкара баьккхинчул тӀаьхьа дуьйна схьа хьаяхаш кхуьнан цӀе Калима олу. Алейкум салам, Мухьаммад. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела реза хуьлда, марша догӀийла ширачу юьртахь, у меттехь марша догӀийла шу, Дала аьтту бойла шун, аша дена долу гӀуллакх а дика гӀуллакх ду, вайн пайдехь а дойла. Баккъал ширачу юьртахь ду вай, ширачу юрт олу угӀурх, Азамат ма-аьлла, ширачу эвла а олура, ширачу аьккха а олура, ну, оьрсийн транскрипцехь юрт Ӏух аьлла яздеш дарий, ну, вайн ма-хуъура, 44-чу шеран 23-чу шера вай массо а нохчийн халкъ махка хан де дохучунна тхо а дерриг а иштта махка хан де яхана дӀа а дахана оцу хенахь тӀаккха вай юьртан цӀераш хийцина кхузахь, кхин нах бу балийна тӀаккха церан юьртан цӀе хийцина хӀинца Калимна олу аьлла яздо церан. Ну, иншаллах, Дала мукъалахь, Ӏедална бина сацам ба, тӀеийцина сацам ба, шен хьалха лаьрра иза хилла Ӏовхой район меттаотто, тӀаккха ярташ маьхьара хилла цӀераш юхаерзо аьлла бина сацам ба, Дала мукъалахь, иза кхочуш хир болуш бу, тӀаккха шен исторически цӀе юха хир йолуш ю. И цӀе тхуна памятный ю, памятный дагалацаме ю иза. ХӀунда аьлча ширачу цу шина цӀеро гойту хӀара уггар шира юрт хилар. Ну, кхуза вайн истори муха хиъначу хенахь, хӀинца вайн административный ДегӀаста йолчу мехка дукха болу нах Нахчийчуьра, хӀинца ГӀалгӀайчу олучу меттиге цигара нах буй, цигара нах, цигахь меттиг кӀезга а хуьлий, гатталой, я цхьацца бахьанашца, мацца дӀаихаш, иштта нах баьхкина, иштта истори ю хьуна. Ну, оцу хенахь хӀара территори, хӀара мохк берриг бахшина суна Дагестан чу гӀуш ца хилла уьш, вайн ма-хуъура историца 21-чу шарахь туьйхина хӀара Дагестанах. Цу 21-чу шаре кхаччалц санна вайн Терский область, Хасавюртовский округ, Терский область, иштта административный адрес иштта долуш мохк бара хӀара. ТӀаккха хӀара ширачу юьртан дукха болчу историкаша, тоьлла болчу историкаша, хӀара иштта хӀокху мохк баьхкинчу хенахь хӀинца вай юьйцу Хасавюртовский округ яхча дуьхьал шуна йина юрт лоруш яра. Ну, шина цӀеро гойту вайн, ширачу эвла, ширачу юрт алар цунна, иза уггар шира хьалха хиларо цо гойтуш ду вайн иза. ТӀаккха цунна вайн гӀараваьлла волчу топономи язйина волу Сулейманов Ахьмад, Дала гечдойла цунна, цо яздина топономи тӀехь хьахош ю хӀорш, дуьхьал вай Нахчийчуьра, эцу вайн нахчийн лаьмнашкара, нахчийн-гӀалгӀайн лаьмнашкара схьабаьхкина болчу наха йихкина юрташ хӀорш ю аьлла гойтуш ду цара ширачу юрт, оха юххехь йолу догӀу Пхьарчий эвла. ЧӀентий олуш бу, ЧӀентий, изаш дин ЧӀентий Аргун олуш. Меттигех цигара лаьмнашкара схьабеана лоруш бу изаш, тӀаккха ноккхой бу. Кхин церан массарал доккха тайпа ду ширачу юртахь ваьппин тайпа, ваьппи олу оха, со ву цу тайпан. И ваьппин тайпа хӀокху юртахь уггар доккха хила мегаш хьал ду. ХӀокху юртахь 13 яккхий фамили ю цу ваьппийн. ТӀаккха церан истори ю иштта. Вайн хаа хууш, сайн ден да, ден да, иштта дийшина нах бара берриге, тхан кхоалгӀа ден жайн да, дийшина саг вара чӀогӀа. Шен жайна тӀе яздина шен цхьа назман жайна ду цунна. Эцу тӀе цо шайн истори яздина, тхуна йитина цо и, тхан кхоалгӀа да вай. Цо яздина шен истори, иштта яздина цо кхузахь, дукха хаза. Шен цӀа, хӀара жайна цӀа са Ӏаьрбих яздина цо, сахьиб хазал китаб Мухьаммад боху цо шен цӀе. ТӀаккха бин цуьнан да Наврби хилла боху цо. ТӀаккха цуьнан да Мухьаммад хилла боху цо. ТӀаккха цуьнан да Урум вагравеш ву цо. ТӀаккха цуьнан да Дув вагравеш ву цо. Цуьнан да Ум дагравеш ву цо. Цуьнан да Урум дагравеш ву цо, цуьнан да Муса дагравеш ву цо, цуьнан да Отмеш дагравеш ву цо, цуьнан да Отми, 13 да даграво цо шен. 13 да дагравина, тӀаккха цо боху: وخرج آباؤهم, царийн дай схьабаьхкина, яъни шайн дай схьабаьхкина, боху цо, من قرية ТӀарш бохучу юртара. И ТӀарш юрт мичахь хилла иза гойту гӀо, من ولاية Вабо, Вабо бохучу округехь, Вабо. Вабо, оцу меттера схьадаьлла и ваьппи боху дош, церан шайн схьадала бух болу меттиг иза хуьлу-кх иза хӀинца. Вабо, и мичахь яра яздо хӀокхо хӀинца. جبل الأعلى, лакха ламани юккъехь ю иза, من قلعة БуругӀалу, БуругӀалу юххе, иза БуругӀалу, и Владикавказ яккхий, цунна юххехь хилла, ламанашкахь йолу юрт ю аьлла яздина цо и, БуругӀа, ТӀарш, и ЦӀарш, цу юртан цӀе ТӀарш, иза اسم أبيهم الأكبر, царна хьалха хиллачу шина ден, хьалха лаьрчу ден цӀе ю аьлла. Цу ден цӀерах. Иштта и ТӀарш, и олуш, и хӀинца тхан ваьппийн оха, тхан ваьппийн, тхан прародина, тхан схьадалара бух и лору массо а. И ваьппи ас ма аьлла, кху юртахь бу баьржина, тӀаккха тхан юртахой кхин, гӀо Новоселовский оха ду кхин Акса. Цигахь бу, цигахь масийтта фамили, цигахь ийш бонаш бу и тхан, и цу, и ваьппи тайпа. Тхан цӀийнан нах бу шу? А? Тхан цӀийнан нах ду тхо. ТӀаккха Узун-ОтӀар оха ши тотап цигахь йо доккху ца Шаиповар, ийш берг, тӀаккха цу Акса Гиласхановар дуккха берг, Ойсунгуровш, Хасюртахь, Байсун дуккха баьржина бу уьш массахьа. Иштта церан шаьш массара вай нохчий лору, лерина а ду, буьйцуш мотт тхан иштта хилла, язу иштта хилла, школашкахь дашош иштта хилла тхан, тӀаккха цу шаьш схьадаларан бух и меттиг лерина церан ТӀарш, ткъа тхоьгахь хӀинца иштта ведомосташ ду. 1895-чу шарахь йина перепись я цхьа алгӀа. Ас тхоьга йонаш йо архивера, Дагестан архивера схьаийцина. Цу тӀехь посемейный лист да, хозяин, вай старославянский цу шрифт язйина долуш, тӀаккха церан шайн хӀара цу саган цӀе яздо церан, тӀаккха цунна къам яздо церан. Массарий тӀехьа цу церан ден кехат да тхоьга, соьга долуш де у чохь. Цо цига яздина шайн национальность чеченец, вукхун чечен, массо а меттехь и хӀара шайн ши чеченец яздеш, цунна кӀанта, цунна массара а чеченец яздеш, лоруш, тхо, тӀаккха меттера схьадалар, меттера а, ну, вай чеченец, гӀалгӀа оха вай, иш хилла ма дац, ца хана дерг муха далаш, декъаделла, декъадеш дӀагӀош ду иш. ТӀаккха иштта схьадолуш, иштта истори ю яздина вай бераш, иштта истори оха массаьрга евза а евзи, дукха бончарна евза а евзи, ваьппи тхай. ХӀинца и тептар цо яздина шо масал шо ду цо, шо хьан деда-дас яздина хан? ХӀинца цунна билггал цо шо яздина дац тӀе. Ас иштта тергал до хӀинца цу переписной листахь, ас ма аьлла, 115-чу шарахь йина перепись я, всероссийская перепись. Оцу тӀехь цунна 51 шо дара аьлла да, 51 шо хилла цу яра яздина да. ТӀаккха, видимо, цу шерашкахь хилла хӀинца даккха иза. Хала тӀе яра цо яздина бан язу, оцу шерашкахь хала тӀе леш даккха иза. Цу хенахь ваьхна саг ву иза, цу хенахь БуругӀала йолуш ю, цига БуругӀала йолуш яра, яра, да. ТӀаккха цо хӀинца шуна шайн тӀаьхьа, шайн бух бовзийта, шайн ваьппи шахьар ю, шайн ТӀарш юрт хьажийна цо, Вабо аьлла, ваьппи шахьар, тхан Джейрахский район яхь ваьппи. А со хӀинца тӀаьхьа ваьллар и лоьхуш истори ди. ТӀаккха суна картиш тӀехь лехана и ТӀарш карийна суна, Джейрахский район хӀинца ГӀалгӀайчу йоьдуш ю кхиш, хӀинца ГӀалгӀайчу йоьдуш ю иза. Джейрахский район ГӀалгӀайчу йоьдуш. Цигахь и ТӀарш карийна суна, кхин иштта кегий юрташ, ну, хӀинца цигахь нах хӀуманаш тхо дуьйцуш хьийра цига дахана, хьовсур дара. Дагахь дара, тхан дала аьтту ца баьллера, тӀехь бала мега, Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта йонаш тӀехь кхуьуш ду тхо цу истори. ТӀаршхой, Саутия, уьш шу тайпана нах бу, что? ТӀаккха тхо герга конкретно нах бу. Гари нах бу, тайпана лазла гара. Гара, иштта цхьаьна хуьлу тхан. Ингушетия, Саутия гӀар, Саутия гӀар, Юрит-Берит хан юрит. Таршоев хир бу буй, иза ша сюртар. Иштта гергара хуьлу тхан ловрхой, гергара нах хуьлу. Цунна и переписной лист даккха, хӀинца соьга меттана гойтур дара аш и дован шо. Цу тӀехь даха яздина цаьрга графа ю, национальность. Массарна дуьхьарахьа чеченец аьлла. Чечен, чечен даккха, чеченец олу, цунна чечен валийча, чечен, чечен, чеченка массарна. ХӀокхун кӀант хилла тхан ден да дас. ХӀокху мижиткахь молла кхуьйкхуш хилла иза, муэззин. Молла кхуьйкхуш, дика лаьцна. Цунна чеченец аьлла дара. ТӀаккха цу да оха тхаьш чеченец къоман а лору, аьккхийн тукхум а лору, ваьппийн тайпа а лору, иштта дӀадуьйцуш доккхо. Тайпа ваьппийн, тукхум аьккхийн, къам нохчийн. Иштта цхьа дена а дан тхайн массо а Ӏедалан документашцахь схьадийцар са наха. Ну, схьадаьнна меттиг иза я, вай нохчийн къам ду олу тхайн массара, вай нохчий ду олуш иштта. Дайшка дуьне схьадогӀуш. ХӀокху маьждигехь имам мел лаьцна? ХӀокху метта хӀара маьждиг суна дукха дагалацаме ду. Ас ма-аьлла, хӀара тхин ден да хилла кхузахь хӀара язйина. Цул тӀаьхьа цуьнан да молла кхуьйкхуш хилла. Цул тӀаьхьа вай Сибрех дуьгучарна оцу меттехь и тхин ден да молла кхуьйкхуш вара, тӀаккха вай Сибрехан схьа а дина, 58-чу схьадаьхкина тхо. Но маьждиг-м 90-чу шарахь меттотти хӀокхунах склад дийна яра. ХӀокхунна цхьа хаза истори ю хьуна, хӀокху маьждиган. ХӀара тхайн дайн маьждиг лору оха тхо самукъане. ХӀокхунна истори хӀун я, вай яра юртахой дика дин дезаш хилар хӀун гойту, эцу коммунистийн заманчохь маьждигех дукха хьалахь гонахь йолчу ярташкахь маьждигех дукха хьалахь клубаш еш хилла. Клубаш. ТӀаккха хӀокхунах клуб яьхьна сацабийна хилла яра. ТӀаккха и клуб ца яйта аьлла, маьждиг, муха маьждигехь клуб яр ца догӀуш хӀума ма дуй дукха, маьждиг яра дин хӀума ду, вуьш кхин совсем дин дуьхьал догӀуш хӀумаш ма дай уьш хьалха ва ерриг и хӀумаш. ТӀаккха и дойтур дац, и клуб ца яйта аьлла, юртахоша белхий бийна, гулбен цхьа шина-кхаа дийнахь оцу меттиге хӀинца дохийна иза. Клуб йийна. Иза меттиге хӀинца вай Ӏиштон Ӏумара керте, иза меттиге клуб йийна, тхо схьадеча а яра иза. И йийна сехи, тӀаккха клуб йийна хилча, клуб ца яйта. ТӀаккха йийна клуб хилча, Ӏедална клуб ян бахьана а ца хилла, хӀокхунна склад йийна яра. ТӀаккха тхо схьадаьхкинчарна 58-чу шарахь вай и указ даьнна, иза восстановление гуш ца тхо цуьнца цхьа ма даьхкина, тхо 58-чу шарахь схьадаьхкича, хӀокхунна къахьа склад яра колхозан, дерриг стоьмаш, ерриг уьш чохь долуш дуккха. Ну, и склад тхуна гӀоли хийтара, клуб холчу. ТӀаккха вайн 90